So beautiful.
O kwa whio ai o tuaho tau lotolotonga. Koe tamai, koe alo, koe lau maali e maa oni oni. We acknowledge the presence of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Whapaapa ki he katai o whanua koeni, me he whaitu uwhai mea e whakahohaa. Koe Gadigal people, you're a nation. May we pay our respect to the traditional owner of the land, and from where we're sharing today, the Gadigal people of the Eora Nation. We pay our respect to their elders of the past, present, and emerging. Whatapu ki a Eleanor tupo laififita. Tau maa ho eiki. Tau pia mafua he esko maafu. Sokai, kau maa e whale ha matapule. Tū mua ke whakapaapa ke se vani te uktoka I ho tau lotolotonga. Folau ki Holeva Tauveli. Tau taglotu ko tau peuk tau kau whataha I he ahoni. Ki eskei tai lahi ai wahenga lotu tonga. Kau mai se duata o Kelesi. Pea mai kotoa o e whai anga lotuni ai ana e mātea ki e he pekia o e aho koini. Whapapalahi ki he whahu, ki he ulumotu a, pea mo e whamiri kotoa. Wai ofa mawahe ki a ere sā. Ka mai ongo ki ta whia, kua whakoloa a ki a loto whare koini. Tangata lahi pea pehe ki a Saimone. Kai tūmua ke utaritari kotoa ki mautolu he huafa o e ki. Ke whai a lotu mawahe o e whawhetai o e ahoni. May I welcome all of you in the name of our Lord Jesus Christ to this special service that we assemble here today to offer our thanksgiving prayer to God. Tuange mua ke tau taritari mo kamata ai whiohi anga o e aho koini. Ke tau Moimoi pe ki he polokalama o ku ia te tau tolu. Please be seated. O tau whataha mai he ahoni ke whakawhitai ki he otua. Ko hi koe mo ui a Folau ki Holeva Tauveli. Pea ke whakapapau iai e tau tui whakakalistiane. He I he lotolotonga o e hoko amate koe ngata anga o mo ui koe ni. O kune whakailonga I a ka mata Folau I he tau whiohi pea moe otua. O tau heni whongi ke tau whewahawai aki a ngahi mawhasia o ki nau tolo o ku mamahi. Pea ke o atu a e tau ofa, pea mo e tau pou.
I he tau kau whakataha, I he whakatu amerie mo e amanaki lelei. O kou taritari ko toa ki mautolu I he huafa ho tau eiki ko sisu kalaisi. He koe Kelesi a ho tau eiki ko sisu kalaisi. Koe ofa ai o tua, pe moi wheo hio lau maari e maa oni oni. Ke ia te ki mautolu ia. Ia te koe fo. Uloa ki o wholofola himi, lot whakawhetai, he pongpongini, whangeau, whangofulu, ma walu e himi, mukata ki o mea hake ke tau hiwa. E lau maalie hi fo mai ki ho mau whaleni, ha ele mo ho mafi, a ibi ho o Kelesi. Lupe o whaki ho siasi I laloni, pou mo whakanaa ki ai, tauhi mo tau kapoi. Lau maalie tali mai ai lotu o atu. Ha ele moho mafi hau, lau maalie hau. Kira rotu. O tua mafi. Ko koe koe mau tamai whahewa nea a Fiona. Koe mafi o a Fiona. O tānoa kei e tau tangata, pa mo tau tangata. Pe hange koe sāme. O aho ane a whi. Ko atua a Fiona. Nā ki whakatopu e universi. Pea mo ngahi mea na iai. Nā ki ngauhi e oseni. Omi mo le vai atani ki whakawā ai. Ne nau hanga ki hea Fiona. Ki hanau mea kai. Nā e whawhanga e hea Fiona. O nau mā kona I he lelei o ea Fiona. Koe tala noa ia ki he mafi. Ki he poto. Ki he ao niu a ea Fiona.
Mau hua ake he honi, koe mau tamai e awhiona. Neongo hopo tō moho lahi, moho mafu mafi. Ka koho mau koeri. Nā ki hifo mai ki mamani, o aika kano ia sisu klaisi. Ko ofa ia tik mau tolu whahinga o tangata. Lau ai ki mau tolu, ko ea ki he pure anga e awhiona. Ko e whakawhitai anga ia e mau mo ui, i he pong whakaloa koe. O tō au mau heni, i he pong koe ni. Ko e mawhi peia e awhiona. E nā ke whaki a tamai o eiki koe ni. Pea kua ki toi uia, me he mau whiohi. Koe mōni kuongo, i witau, kai o mai ki whanau, ki he whahu, ki he urumatua, mafua, pa moe whaianga lotu o Kelesi. Kai tau mai a ke mau hanu, he mau ilo ko tua e whiona. O fufuna ki pea hopu. Mau ilo e lahi pa moe poto e whiona. Pea mau nonga i pe. He mau ilo ko ke ui peho tamai o i kima o sewani tiki he whiona. Kako mau hanga hake o tua he hoa koe ni. O lotu ki hea whiona. Kore ho no ngā moho whia maari e. Ie uitou. Kau mai ki whanau. Toinga e whamiri. Koe moni. Whakahovare, ai uia e awhiona. Kau mau hanga ki pewa mo mau whalala ki a te koe. E koho mafu mafi. O kui kai toile eia. Mau whawhetai kou hi koe mo uia e tamai o eiki koe ni. Tare neti nā ne mātea ki i holo tū. Kua ne ako kia tek mau tolu. Koe haha whatongia kua ke ui ki mau tolu i holo tū. Mau whai matea ki ke ngatanga. Mau whawhetai ka te koe kou hi koe ne mo ui. Koe huse pāniti. Koe ta mai, koe tangata Malanga, o koe mau lotu ia tua, toko ni agia ki mau tolu, i hala whanonga o mau kei whanonga ia. E kuone ta tau mai, ki he uai whi, ki he ki whanau, ki he siasi. Ako ene ngā we. Kune aumi koe whakaloto lahi. Ke te mau tolu. O kumuia ke hala whanonga. Māloe mau koloa. Koe mau lotu ia o tua. Tonia kia ki mau tolu. Te waki whakaheka ene Folau. Mau lotu pe o tua, po whainga maari e ngahi mea ko toa pe. Fola a honi, tōke ne whakalot lahi ki mau tolu. Ki mau kei maa te ak pe ki a whiona. Ai o tua nā ne whaki ai tamai o eiki koeni. Ai o tua kua ne te ui pe ai tamai o eiki koeni.
Pe tuke malo ia pe huhofa. Ei ki whaitapu kena whataha ki mau tolu he hoa ko eni. Pe tuku e mau ngahi mea kotoa pe. Mo mau ngahi ngā ue. Ke langi ia pe a whiona. Tau kaua mo koe. Mau loto kore kotoa ngahi mea ni. Ia sisu Christ. Aia na ke aku mai ka mau ka lotu pa mau rea whataha pe he. Mau ta mau he wai. Tā kuha hukua wha. Iau mai hopu. Vai hukua. Wholofola mai a tau eiko sisu Kelesi. Kua upe koe toi tuu pe Moimoi. Koe au tui pik tai kia te au. Neongo kua pe kia ka tene mo ui pe. Ilonga ai au mo ui. Mo tui pik tai kia te au. E kai au pito tene mate o ta ingata. He kua uilo mo ui a hoku koe ri. Perene tō mai I he whunga e whuki moi. Pe hiri hoku kiri hono aunga pehe. Ka koia I pe haka kano te umamata kia eloha. Aia te umamata kia I o kukau moau. Pe ka hoku ni mata e sio kia I o ikai koi kehe. Amen. Le son e lau mātau tolu ki he ipselia Paula ki Loma. Walu oi wahe. Matalau pia me hongo ful maa walu oi vesi. Ki hono wo ful maa fitu. Loma wahe walu. Mo ful maa walu oi vesi. Ki hono wo ful maa fitu. Seuke. O ku te pehe koe ngahi mamahi. O taimini o kuikai ka kunga. Ke tatau mo langi. O kuene ke whae a mai. O ai kia te tau tolu. Io koe amanaki tuu anatula o kune nofo akitari ki he whakaea o ngahi foha o otua. He nai whamou la loa anatula ki he muna. Ka tala hai ko hono loto. Ka koe uhi pe ko ia na ane whai a whamou la loa. Ka nai tuku kene amanaki pe o pehe. Na moia anatula e whai pia whaka ata me he pōpula ki he auha. Ka e whakahoko ia ki he tauataina whakalangi ai whanau ai otua. Seuke, o taulau ilo pe, o whai o au ki he taimini ai wheto e aki moe langa anatula ka atoa. Pea tala hai ko ia pe, ka naa mo ki taua, neongo kuta mau ai fuatapu e lau maarie, ka oka ta toe loto ki taua foki e tali ki he whakakato o ohi aia ko hui o tau sino. He nai whamo ui a manaki pe ki tau tolu. Ka oka ha e te amanaki oku ikai kei koe amanaki ia. He ka koha mea oku sio ki ai hataha pia whewhe ai ha te kei amanaki ki ai. Ka oka pau koha mea oku ikai te tau sio ki ai aia o tau amanaki o aia o tau amanekina ka tā o tari ki ai aki ai kātaki. Pē foki, koe lau maari e kune toni e ta vai o pehe. O kui kai te ta ilo, pe koe hā te ta lotua, ke hoa mo e ta whaingata a. Ka koe lau maari e o kune hufe kina e ia, aki taua, aki ai ngahi toe o kui kai whawha matala. Ka koe ia kune hakure ai loto, o kune mea ai mea o whainga ki ai ai lau maari e. Ka koe uhi o whai I he funga o I whinangalo o otua,
e le hufe kina ai ka kai lotu. Amen. Painga Maria ko ni ko whakawhi ai kauhiwa a Kelesi. Ai kauhiwa ini na e mātia ki I e peki a koe ni. Pea ka whai e hiwa, hongo Maria pe honore o he tēnoa. Koe a koutui whiunga pe ke o ange whainga Maria koe ni. Ma te vita la waki ka o mā ai kauhiwa a Kelesi. May I invite Kelesi's choir to share with us an item. And this is the choir that Folau was a member of this choir. So I think it's really fitting for us to invite the choir to share a song with us today. Malo.
I hono whakamanatu mai ki tau tolu I he ahoni. Ai mahu inga e tau teu ke whoki ki abi. There is no place like home. And the choir reminded us today, this is not our home. We're longing to our everlasting home. So today is the day that Folau is going back home. And thank you to the choir for sharing and reminding us this. Ko whakawhei a mafuahe es ko maafu. Kene o atua e whakamatala o Folau ki Holeva Tauveli, pia hoko atuai, pia moi manat melie. Ko e pio kalafi o Folau ki Holeva Tauveli. Na e whanau I a Folau ki Holeva Tauveli I he aho ua walu o Novema taha hiva fitu noa. Ko e tamai a Folau ko sione to a fifita. Pia ko ene whae ko mere si lua Tauveli. Na e toko wha ai ki whanau, na e iai a Folau. Taha fifine tolu tangata. Ko e lahi taha, ko Sami Wela tu ta Tauveli. O ku tau kau whataha he ahoni. Ko e whikaua ko Folau ki Holeva Tauveli, o ku tuunga I e tau whataha I he ahoni. Whikatolu ko lau ese Tauveli tonga, e ki tua whewhine pe ia. Pe ko si taha ko opeti Tauveli. Na e mari a Folau, pia momo nika ta aufa. Ko fie mau pe ke whakailongai. Ko ulaki mari ene o Folau, he ne hau ki Australia ni. Na e kai hana ki whanau, pia koe ofa whalangi na e whai e monika ki a Folau. Na e talange e monika ki a Folau. Alu o kumi, hao mari, ke iai hao ki whanau. Pia vete ai si whare koe ni. Vete le leite. Ne toi mari a Folau pia mo ere sa sangkolo. Iai ki whanau e ua koe ni, ko ne pote, tangata lahi moala, pia mo Saimone Folau ki Holeva Tauveli. Ko iako a Folau, na e lautohi pia Folau, I he lautohi pureanga, mata a ho, a uiha mo where mea. Nā ne hu ke korisi lavenga marie, I he tahiwa walu taha, Korisi tau whaahau, walunima waluono, korisi saan te lu, I he walu fitu. Ko ene mo I whalotu, na e hoko Folau koe whahiwalahi, ai siasi tonga hou eiki o where mea. Pia ne hiki whanua mai, ki Australiani I he taha hiwa ono, na ne lotu whehu I he ngahi tau, pia ne hoko ko tangata Malanga hoko I he uanoa taha ono. Pe kia Folau I he ahaua fitu o me uanoa ua aia ko I wike ku osia. Ko e kakatoia ai tau e ni mataha mo I mahina e ono ai mo ui
a Folau. Ko ngata ia ki pio ka lafi o Folau ki Holeva Tauveli. Te uhoko atu ki he kuki manatu merie ki hoku toko wani. Ko matu u whakatoto mo Folau o kou ila mutu aki a Folau kane whae tangata aki au. Nā matuku whakataha pe mo Folau i where mea. Talu peho no whanau i ki maua, ko ho mau kaunga api. Pe ana e whawhare pe e mawheohi mo Folau me he e matutupu hake. Na e hoko ai, ai whahinga kau me a whawhare koini e te au mo Folau. Ma kau tahi whakataha pehe a hakotoa, mao ki uta. Koe ki mea kotoa pehe ku mao ma vahe mo Folau. Ma ulunganga kehe au pito mo Folau. Pea ma lau tohi whakataha pehe mo Folau i mata aho. Hua Folau ia ki he korisi lawenga maarie, huau ki he korisi tau whaahau. Ti se ma pegu ma whetaulaki mo Folau ki where mea. Na e iai ai whaahinga wheluteni i he ma whiohi mo Folau. No foi motu, whaipe ma whangi ulunganga whakamotu. Fuhu pea Folau, ma fuhu loa. Ko Folau, whakatatau ki he tau mooni ko Folau, na e whaere ia Folau ia i he aho ua walu o Novema tahiwa no walu. Lahi a Folau ia au ake mahina e fitu. Toki whaere au i sune o ono hiva. Ka koeanga e pe ia e maunofo i motu. O ki nau tolu ko na e o whanau i he whare maaki ni uina e tonu e tohi tau. O ki mau tolu ko na e si i whanau i whaere i peia hi motu. Toki tohi pia taimi e fie tohi ai. Ka koe tau to tonu e ni o Folau. Na matuku pohake pe o kou ilo i ma ilo i lelei pe. Na ki tupulahi pia Folau mo kaua. Ia koe makei i ki na e toka ngā i au e Folau he maalu holo. Kai ke, whoki maa Folau ia he walu whaa, mehi tonga kuori ake a ko ia. Mo mea i pia Folau ne malolo e wha e kei si a Folau. Ia alu nofo he ne wha e tangata o a koa i lawenga maari. Whoki anga Folau, kou tanga Folau. Tātau a hui tau whaahau. Pia mawai mo Folau ako i tau whaahau he walu nima, walu ono. Pia mahiki mai ki tonga, ma hau whakataha pe mo Folau. Alua hu ke he tupou high schoolu, ka mai pe e Folau o ku hu ke sa ante lu. Ka kai ke hu whakapapau iau ke tai mo oni hu koi ni. Kai ke, vai ua pe tau, hawa Folau mo fo ongo le lei ki a te au ko o si ngā au i he whare koloa society, TCC. Ko taimia na e maari ai e ma wha e ku wha hao alanga a Folau taimiko maua e ne ki wahe whakapare i au makai le lei kolo. Ko keke i si te pe. Ka koe angai ai ma whiohi mo Folau. Mauang e whainga maari e, ke Folau mai ki Australiani i he tahiwa walu. Ko taim koe nā mau mea mo Folau o whakaheke heka mai au. Ta mai Folau, kai keu toi ngā au e au, ko o sita e la tau, te whoki au ea ki motu.
Ka tanga Folau. Te walu. Pe ka pau ea hawhai ngā maari e. Te whau e tāu. Nei kai ke ngalo. E mamawa e mo Folau ko ia. Ma upe ngā hiongongo whaatamai e kutamai. O ngongo pe ka Folau. Na tauhi pe e kutamai mo whaai ai ki koloa koe ai whonua ko ki whare koloa society. Whaatama mai pe. Kore maha se niti ke totonge mo ua Folau. Na ulau e au koe koloa koe kua mea lahi. Kana e fo i tai mia. Na hanga he kutamai. O whakailo e kau mo ua nea o mahina tolu o tai totongi ho nau mo ua. Na uo ki pangai o hopo. O tae nau tikite hau e polisi o tu whai tikite pako na uo ki pangai o hopo. Kau a Folau. Whailo pia misi a Folau. Moi mātu a peko tai totongi mo ua. Tā mai e whae o tala mai. Waia. Totongi mai mo ua Folau he koe ni uo hopo. Kei koe angai ai mawhiohi mo Folau. Mea na lawe kia e se tua tā pastau kei, mau e kupepa, ko mari i ti sema o hiva tolu, mau e kupepa he hiva ni ma. Ta ua na whaere iau ki whohalahi. Hiva no, si uperi koula e koristau whaahau. Maore ma mupasi. Ki he kātoanga ai koristau whaahau. Pia koe alua tuia, osipa ma whoki mai ki mo Folau ki tonga, whakahu ene mea Folau. Pia hau au ki Australiani. Ka osipe hawi ki tolu, tā mai a Folau, ko tari ene mea Folau. Pia koe hiki mai a Folau, o hoko atu e ma whiohi. Koe ma whiohi mo Folau, na ku waha o whiangi au mo Folau, i ho wongo tau ke te. Pia wo whiangi au ki a Folau, i a tū uta ko hono toko ua. Ka ke wilo au, pe koe ha, na mafu fe ofo o whani pehea i mo Folau, kai os ma ulu nganga keke. Lahi pe taimi, na hanga e Folau o whaia ngahi mea, na kai ke uloto au ia ki ai. Ana ku ke i o whapi au ia ia Folau. Na kuange e pea ki toko ua si ka Folau he matupu hake. Kai hawa Folau o manofo he whonuan. Na lau e Folau ia, hange pea au ia ane tamai. Kainga, ua e taimi lahi. O ku tau ulu nganga kehe. E nai ngau hi pehe o tuai ki tau tolu ke tau kehe. O kai ha mea ia e ta tau. Taimi lahi u tau sio, ha mai, ta tau. Kai ulu nganga u kehe. Oua nā hoko e tau kehe, ke morea e tau whe o whaaki, mo e tau whetoka i aki. Nā pā wheo hipe mo Folau. Taimi lahi. Isa taimi kona matupai mo Folau, o au mai ke he manofo i murini. O ku te aipe ke ma ke e maua ia mo Folau. Hawa Folau ki he ni, ko e lahi atu ku ta fulu ka Folau. Kau tei ke whaki mai e Folau. Hafoi ke haki au. O ku te eke ke mofisi a Folau, hagurea e whai ki ai. Pea ku te eke ai pe ke make e ki mauai. Wai pe taimenihi ko ilo,
I le Folau ko loto mamahi ha mea au hok. Kai ke te asi maa Folau ia. Koe Folau pe tai sio ka Folau, ko tā ka Folau. Ke hau ke mawhai kau. Ka koe hanga hia e kuwheo. O si o kukau me a whawhare. Nā kai uhinga e mafu wā o whiko ho mai tōtō i ka e. Nā uhinga pe ia. Koe matutupu hake. Koe ki mea koe na e mauna ma whakatou tupu he whamiri masifa. Ka koe ki mea na e mau he matutupu hake na ma vahe pe. Folau ki Holeva Tauveli. Si o kutongoa, si o kukau mea whawhare. Folau ha. Nai toko whape ku ki whanau. Ka koe ahoni kua toko onu. Mālo e mau koloa. Folau ha. O whalahi atu. Mālo. Ka malo ki a mafua, I he bahe o e ahoni, whainga maare ko ni ko o ange ki he mai a sibling, ke share with us an item. Whawhi I ke nau lava mai o hima, ai Latu, pa Moimoi family. Whatulo watu pe. Whatara mai pe Folau. O kai ko hokau ki ai o poto e hiwa. O tamai Folau. Sai ko ia. Ko whataungi a ko hao pe introduce a hiwa. Pake maile ki ta whaaki. Hau tamai Folau. Koe mau koe ai tale niti ke lea. Kai tuku ange nao tolu ke nao hiwa. Kai Folau tuku peke mau hiwa atu ki hiwa koe ni. Ai koe hiwa koe ni o kune talanoa ki he Jerusalema fo ou kolo I langi ai api koe na tau teuki ai. Pea koe hiwa koe ni at pea ma koe Folau tau toki. Whetaloaki ki he api koe ia. Karo.
Whamalo atu he hiwa o e ahoni. Pea o koutui o ku om he whanau he ahoni ai whakaukau pe o e Malanga o e ahoni. Folau, you are at home at last. You have been dreaming to be at home. Now you are with the Father. Tuku mua ke tau whai ai a lotu hufia, mai bekia i he ahoni. O tua o e ofa, ko uhi koe hoko atu ai whanonga a Folau ki Holeva Tauveli me he moui koe ni. O mau whakawhita i atu, ko ngahi tā ua e mau whainga mārie. Ke wheo hi ai pa mo e tamai o eiki koe ni. Ka koe whoha, koe huse pāniti, koe tamai ofa, koe tuonga ane, mo e toko ua, pea hulua i koe ofa anga o e awhiona. Neongo mau tengi hia e mawai kua hoko. Ka mau fia pei he ilo pau, ko hao atu a Folau ki Holeva Tauveli ki he taukup mafi o e awhiona. He i he awhiona o kuiai a fia anga ta ingata. Iyo, koe tāpuaki ko ia koe mata i koloa e lau i kuonga pia ta ingata. O tua mafi, tauhi pia puke ki mautolu kua kafo, pia ongo viviri ki ai a more a Folau ki Holeva Tauveli. Whatawange ke maua usia i he hiri ai mamahi mo i loi mata, ai whakahaka kato mai ai ofa ai awhiona. Tōku ke whakalaka atu e mauwakai he po uri kua tōni ki he whakaha mai a ho o mama. Whakanonga ho mauloto ho haa, ta ofi a e mawiri fia, pea puke ki mautolo ki ho o nonga mo i fia marie. I ho mau eiki ko siso kalaisi. Ameni. Hangai pe ko ia na mo mea ki ai he folofola o e ahoni. Ko i pseri ki he kakai loma ne whakaongo atu i he aho koe ni ko e taha pe ia o e ngahi folofola o e aneafi. Pea whiunga pe mo mahu inga marie ke hoko pe ia ko e folofola o Folau i he ahoni. Ka koutou o ai vesi, hongo fulu maa walu o e loma wahe walu. Ko e ngahi mamahi o tau lolotonga mo uai, ko e mea si i peia. Ki he fuu langi o ku teu maa ki tau tolu e he otua. The epistle reading for today, epistle to the Romans, chapter 8, verses 18. And this is one of the reading yesterday. For I consider that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory that is to be revealed to us. In Christ, the sufferings that we endure now cannot compare in any way to what we will receive in Christ someday. Ta kua usia ia e Folau. Ko e ngahi mamahi o tau lolotonga mo ua ini, mea si i peia. I hono whakahoa ki he langi o ku teu maa ki tau tolu e he otua. Whakaukau ki haka veinga ke waofi mo whakaukau ni moi mo ui ai tamai o eiki koe ni. Pea wa usia ai ki ilaini koe ni me he taha o e tau ngahi himi. Kau ka mata he ho o ofa mau ilangi hono toe. Kau ka mata he ho o ofa mau ilangi hono toe. Toe ni me himi ni mangiao no fulmani ma. Sisu na e polo i mo ou hoku lau maari e ni. Sio ki he tahi hou e ku mei ngoto he ni. Puke sisu o fufu lolotonga ai a wha. Pea mau taulangau whaki ki ho whatawhata. Pako bes whanga o si, pea iloai ai monu he whiao moi tui. Sio atu ta e polo winu he vai mo ui. Whauni teni he vai o la haki ho kulotoe, kau ka mata he ho o wha, mau ilangi hono toe.
Whanonga ia a Folau. Nā ne ahi ai mea kotoa. Pea ne whakamā opo ko ine au sia ai ofa ai e ki. Pea goia na tau whanongo ki he ngahi tala loto a ne fiafi. Na ane au sia ai ofa ai o tua I mamani. Kanai kai whiunga ia ki a Folau. He nā ne ilo o ku iai e whakatu amerie. He aho e whiohi pea mo e ki. Pea ne pehe ai he kawenga o e ahoni. Kau ka mata pehe ho ofa e mauilangi a hono toi. Koe hoko atuia ai whanonga ai se vaniti koini. For I consider that the sufferings of this present time are not worthy compared with the glory that is to be revealed to us. Sharing today out of these epistles is suffering versus glory. And Paul paused to consider the sufferings of this present time. It was his present time, and it would have been similar to our present time today. He would have seen injustice, illness, sadness, agony in his life, in his time. But he also foresaw the glory that is to be revealed to us. His hope is on the future resurrection of God's people because of Christ's resurrection. And what Paul shared with us today, we need to consider something that we need to treat as an important part of our journey and our hope. And when he compares suffering and future glory, Paul says to us, we need to have hope and we need to take the teaching that he shared with us that glory is the most important part, not because we want it, but it's something that we hope for in our journey here on earth. And there is nothing but hope in Christ and in Christ's resurrection. And when we talk about glory and hope, everything changed. And that's what happened to Folau's life. There is no one here like pain, helplessness. We are so helpless when it comes to time like this. But because Jesus and Christ resurrected, he gave us hope. And Christ's resurrection will lead us to our resurrection as well. Kau ka mata he ho o ofa, mau I langi a hono toi. Koe mamahi o e ahoni, koe ka mata anga ia o e fouanga ki he langi o e whiohi pea mo e otua. Pea ka Paulema o ku mahino ki a te tautolu he talanoa o ipseri o e ahoni, o ku lelei ange ai amanaki lelei mo e whakatu amerie. O kui kai toi fie mauia ke tau māpu hoi o hange koe talanoa o e ahoni. He kui kai koe mamahi o e ahoni, koe mea ia o pulau pe mahu inga. He kai ke te lawai ahi o ka pau he kai ke iai haka taki. Pa te veke ke wheimo te au ki he wheituu, o ku whai ki ai whanonga, o ka pau o ku iai ha whakatu amerie ia te tau tolu. Talanoa ia ipserio e ahoni. Pea moone ai puna ke, seuke ka fotu mai ai kolo Jerusalema whakalangi na hiva ki ai whanau. O ku to oa be ho tau loto, pea tau tae latai mamani. Tangi ai ho tau atamai mo ho tau lau marie. Ko apie. Ko kakai au whakatu amerie. Kau ka mata he ho o ofa mauilangi hono toi. Koe ne kawenga mo uia mo ne ngaue. He koe tāpua ki nia o e whanonga mo uia Folau. Nā ne ausia ai ofa e o tua he tapa kehe. Whakafou mai I hono tau mea whawhare koe ni a mafua. Whakafou mai I he whamiri. Whakafou mai I he kaunga mo ui o e whiohi. Kana ane ka mata e ne ofa ki he o tua
Mei he ene whakatomala o ta foki pea ne pore taki ke ne malangai ai o ngongolele i o Kelesi. Na ilo Folau ia mea ofa ai otua na i fuaki ki a deia. Pena ne ngawe le lei aki ai mea ofa. Ko tamata ia o ne ofa ki he otua. Talanoa e apostolo e ahoni ki he folfola koe ni o kuto tonu ke pehe ai a usia e kakaitui. Talanoa e ahoni ne whakailongai i longa ki nautolu o kutu mau mo iai ha amanaki he mo ui e iai e whakatau ataina o ki nautolu pa mei he pōpula. Ko talanoa ai ni o e whakatomala, pa ko talanoa ai ni o e tui. He oku more a ngahi mea ono aho tatau hoko o Folau. Ikai ko ia pēk talanoa ai wholofola e ahoni ko ki nautolu o ku iai ai whakatu amerie ki he kahau. Tēnau inasi i he veteange o e auha o e sino koini. Ko e talanoa e nia o e tau lawe he toi tua Kelesi. Ko e sino koini o ki tau tolu tau whea mo ia ko e whare whakataimi pe. Talanoa ki ai tohi Korinto. Ko e whare o kulanga pe, pe iai e aho e tutulu, pe iai e aho e holo. Ko e tāpua ki, kua langa e ho tua haapi, pe mo tau tolu. Pe ilonga ki nau tolu, nau hao ki he api ko ia, o ku wohi ki nau tolu, ke hoko ko e whanau ai otua. Ne lawe ai a Folau, hono whakailonga i ko e tahau ngahi foha o e otua. Ko e whakatu a merie, ko e mo uia ai kakai o ku nau pore o ilo o ku iai e mea lelei ko tokonaki maa ki nau tolu. Ko e kakai nofo amanaki. Pea ko e hala ia ko pau ke nau fowai. O ku nau teu ai apongpongi o langa ia he mo ui o e ahoni. Pea ko e whanonga e se pāniti koe ni. Nā ku mau whainga maarie o kamata ngā ue he wahenga lotonga. Ko e tā uia ne whakamoonia ia Folau. E kai kohonore o pete ne hiki aki ai o ngongo lelei i he hiva. Kai tuange honole o ke ne talaki aki ai wholofola ai otua. O ni hoko ai ko e tangata Malanga ai siasi. Pea Malanga ai bea Folau o au ke ene peki a koe ni. Pe hange pe ko mou mea i. Ne hoko mai wahe ki he Malanga e kuata koe ni e hoko. Whakatu hono hingoa ke Malanga i a kosi. Pea koe ne Malanga, ne teu pe ki mua pea ne whanonga. Mōni pea wholofola ia e ahoni. I longa ki nau tolu whakatu amerie. O ku i kai ke lava whakahoa tatau ai mamahi o mo uini ki he koloria ko tuku teu e he otua. Ka koe kakai ko fo ho nau e nau mo ui he taataa. Pea uhinga ne te unga kulau koe ke hunga koe koristonga koe uhinga ia whakamooni whakataha mo au koe lau maari e maa oni. Pea uhinga ia o e tala o e mo ui ai tamai o eiki koe ni. Koe whakamao opo a Folau. Tau whataha pea mo e puna ke. Nāne ma teu pe. Ko wheha taimi e hoko mai ai a hono eiki. A honi pe ko a pongpongi. Nai os teu pe a Folau. Pe neongo na tau wofo kotoa. Ko e kakai ai eiki o kai ke tau wofo. I he ui ai eiki. O ku tau wofo pe ki tau tolu he mā oni ene pure. Mo e ao niu ene whaitu tuuni. Ko e tuunga ia ne au sia he tamai o eiki koe ni. Pea mōni pe ai puna ke a koe haha mea i heni ke ta ofi au. He hange o ku kamo mai a sisu ke te hau. Mo e kau ange lonau ku nau ta alo mai koe tari o e pekia koe ni a tuku ho maupuke au. Kau alu peki langi. Koe tala noa ia o e mo uia se vaniti koe ni. Mau whainga maarie ke o whaawakai ke a Folau i taulanga u. Fofonga fia
taimi ko toa pēna e awhi ai ki he whare kawa ai kau tangata. Pēna aku kau he mau whainga maarie he pōpule lulu o e whiohi anga whakaosi ai whamiri pe mo se wāniti koe ni. Koe whamau po opoi ai apostolo he ne Folau e ahoni. Hiria talanoa i o whakatua merie. Pea pe he apostolo o ku iai pe ai mea e taha toe ke tau wau ki ai. Pea ne pe he o ku iai pe ho tau vai anga. Ka koe au sia koe ai tangata tui mo ene vai anga. O ku ne whakamuoni o ku tōni ia he lau maria o atua. Pe toki monu i ai ki nau toru o ku mohe i he malmalu o sātai. Folau, tuku ke mau whakakato ai whatongia. Whakawhetai ki he eiki, kua ne ave koe, ke kau he whakamuoni o hono kakai, kua whoa e mo ui he taata au e eiki. I he wafa e tamai, pia moi alo, pia moi lau maari e maa oni. E meni. Mo mea pe ilalo, tau hiva mai pe he ongo veisi ua o e himi koe ni. Tolnge au whitunga fulu maa taha. O ku iai ha toko taha, ai o whawhau. Koe toki kai ngā ia, ai o whawhau. Nā am hoku toko wā, whaatokanga ki a kita. Si au pito e ne ofa, ai o whawhau. O ka fu mamahi ia, ai o whawhau. Pea toku hausia, ai o whawhau. Ka ko sisu tene ofi, ofi ke ne tau kapoi. Ofi ko tau maalohi, ai o whawhau. Folau ki Holeva Tauveli, e ilopau mo amanaki lelei, e rekau fuataha, mo kinau tolu fuopikia i a kawaisi, te rekau moia i kono aho fuakosi. O mau fuakatai atu, koe nanu tāpu aki, nā te whakakulo aki, ano ui, a Folau ki Holeva Tauveli. Whatawane, e te toka moe awhina i te whiamari. Kai roa ko mau whairoa kutoa i a Kelesi. O mau whai a toni, i wafa o whakamokui, o Sisu Kelesi, e meni.
Rea ko Kelesi a eki ko siso kwaisi. Ofa a odwa ke mafeu ke lau maari e maa o ke ia te tau tolu ko toa ia o Faitoka. Honi, te tau tau whakakato ai konga hono wā ki Rookwood.
Malanga Paula. Ya. Sige lalo siya ni. Paano ka ba ako yung one? Ada peluk dia buat? Iya. Peluk. Aku dah pergi ayah tuang tahu tonga. Buang dia tahu apa ya Eleanor tu kurang kita mau pergi. Papua hes tomafu sokai boleh aha mata kude. Papa pakai pahu kemudian ulu tua. Sedo adalah meski dalahi ai siasi mo family hono kotoa. Ya gua ya ofalahi ni poha o e ki o toka o tau loto tonga. Ta ko moa mo ka ngahi lau mari o toka he kere
maoni mo te whakakoi. Ka whakakakato ai o wamo tu whakaosi o Folau I Holeva Tauveli I ahoi. Tau hiwa mai pēng ngahi vesi koi ni. Ke uspela tu pēa vesi urangi. Ke a kore atu ke tau hiwa anki pē ai urangi U tolu moionu o te tau ke polo kalama. Tiri ko ia e tuku kifo ai pekia I hono toka anga ke te tau toku whakakato ai polo kalama. Ni mange au whango fulu. Ke u whakasio mai I he kau mālolo o hao atu ki he langi e whewhe e ngau nofo.
kato ai lotu Moimoi. O tau Moimoi, a Folau, Holeva, Tauveli. No. We have to because they're going to do it back. Can we finish this? You show the sign over. You stand, stay there. You show the sign over. Can we finish this before? Thank you. E tau whai ai lotu Moimoi. O tau Moimoi a Folau ki Holeva Tauveli i he tōku ku oi o tua māwhaki. O ia o tau tūku hono sino ki he whanua. Ai kere kere ki he kere kere. Ai efu ki he efu. I he ilo pau, ka ilonga ki nau tolu kua pekia i he eiki. Te nau toi tuu i he mo'ui ta ingata i he eiki o tau whanako ui. Aia te ne liliu ai sino o e tau mo'u laloani, ke alaanga mono sino langi ngahi o ona. Ne umo i hale o mi he langi o pehe mai, tohi, ki reni o monu ia ai pekia o ku pekia i he eiki. Te au wholofola e lau maarie iyo, kouhi ke tau mālolo me he tau whakangosia. Ke ai o tua mafi ai koloria o lau i tuonga e a tai ngata. Ke tau roto. O toa mafi. Ai a whiona unu nofu mo koe ngahi lau Maria kakai ko heke i hei ki. O whakata ki nau tolu me he ngahi kawenga o mo wini. O kanau mo ua i he whia moi manu ia. Ma ua atu e whawhitai i ho o wha. Ki o mau kau ngā whanungani. Mo vete angeia me he ngahi kovi o e māma anga halani. Mau tukololia ki ho kuafa toptapu. Kau hik ho kau semani iti ko hiki he lot moni. Pea ku mau kore ki ke whinangalo lelei. O whakakato e lau o kakai whiri. O whakatoa toa mai ko kore anga. Ko hea ke ausia e ki nau toloni. Mo ki nau tolu ko hiki atona. Ai whakahau e sino. Mo e lau maarie i he monu ia. Mo e hokosia o i tāni ki. Ia siso klaisi ko mau eiki. Emeni. E a koe nonga, ai o tua, ai au mahao i he tatai o ana mai o toa pe. E te malu i o maulotomo mo ngai whakau i a kalai sisu. Lea ke hoko atu ai tāpua ki ai o tua mafi. Ai tamai mo e alo, mo e lau maari e ma o oni. O nofo mau i a te tau tolu kotoa. E meni. Whainga maari a koe ni, a kore ka pau e pau me ai ia lea kai whakawhi ai whahu ka moe. O weiki mo ki tau toluni ke tau tuku e matala e kau ke tau whaka ata ka osi ki a Folau.
Just go on your side in this moment. And then they're telling you all, anybody feeling you all,
whakatoro watu. Tapu ki a whio ai o tua tai haa mai. Matapu ki a ere noa, whanau ho oiki. Matapu ki a whatongia, so kai moha tahu whanua. Tapu ke whaikau pure wahenga, se kai tai lahi, kau se tuat. Atu e whatapu mama, ki he whahu. Whatapu ke se tuat au Kelesi, kau maa siasi. Tapu fok ki he ulmotu a, kau maa e whamiri hono katoa. Isa watu e whatapu. Ki he kau maa oni o ngau toka. Ki he kere ei king. Ki he moi kere. Tapu ke kai ngā off. Ko toa pe. Ko mou whakao ngosia mai. Ko si oku apisia tuan. Tala mo kapuia e whakatapu. Ko e honi ko whakamooni. Ko si oku mamahi. Oku ke Ouau. I o talu. Me he aho nai hokoi. Ai peau tupu koso. Oi kafo hokulo to. O winu hono mamahi. I hono fisi ina wa. Ko e honi. Nai hangeha holo pe misi. Ki he ova wa. Ai holoi tounga. Ai ofa. Ko moni. Ne puri ai otu kawe inga. Hene mere mohoku ki pō pao. I kai te uilo ko hami ai whai. Kai tālunga. Mo i riko toa mai ho mo ngā i fohe. Ke tākanga. Mo i ki fohe masi wani. Te mou whai hoku huwhe ki nā. Ne ua ngoi. Ko ato nei si hova. Na e uri foe. Te taimi o e whai ngata a. I kai ha mea ai mo ua. Ka kou whakawhawhonga atu ai loto. O ku whanu he mohonga ia mo oni. I ho mo ngahi ofa ko toa pē. Ua whai ma aku mo e whamiri koe. O kore whamore atu. O honga ke te au ai ofa ko toa pē. O whamu pē. Toka pē. A sipe ki aki hono toka anga. Tau whai akia. Koe whanua whemoua ki naini. Pea kulahi ono ngahi whatongia. Ke whai. Patoangi ke otua e mohu mea. Tene whai tāpu e kina kotoa mai pē ki mou tolu. I he ngahi ofa. Ko toa pē kua mou whai mai. E ki whamiri tuani. Leverewa e Malanga. Tua whātu.
more atu pe. Ia e whatau kei me he mala e. Ko ene taua wenge tuunga koe o whatatau ke nau kia mau. Te nau toki whoki mai o whakakakati. Ia koe au kou kore atu, malo au pito si o maulawa mai. Tuku pe au, koe ulu motu ake maki takataka milo holo pe heni o asi mai. Kia matoki whakakakato ai whatongia. Au kou kore atu, malo au pito si o maulawa mai. Tua whati. I'm not sure how long we're going to do it, so we can try and put it on.
Moimoi, another one. Hello, yeah. Hello. Kai pula. Mune ena be hala. Ena ta sa. O sea, ahora me tu iba ena me tia. Ya. Malo. Problem apa?
Thank you.